hoditi, kako je lipo hoditi, kako je lipo hoditi usred mora. Drage naše čeljade, jesu 8 godišt ke saki jenara ne vidimo uru za dodiste vi, za sta skupa, za vas svit, za čini poznat naše čeljade, našu kulturu, našu muziku, oš za poznat vašu kulturu, vaše čeljade, oš vašu muziku. Prvo gošte ćemo biti s vami s penzirem, ćemo misli ke smo nonde, ke igramo kvadrilju, gdje je velika sala, gdje je Schönbrunn, olke feštijamo do zore, gdje je Hrvatski centar. Zato vas salutamo sve kolike srcem, saki iz njegovoga mista. Stojite dobro, oš ćemo se vidjeti supito. Veliki pozdrav iz Zagreba. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4! Čekaj, Čimo, bežimo. 1, 2, 3, 4! Dica! 1, 2, 3, 4! Pur za mene! Servus. Vo leto nažalost ne moremo na gulaš v 4 ujutro, ali zato ćemo dojduti leto einfach 2-3 pladnje več is. Ovviamente, se one špricere che sono a mangal. Ćemo se vi opevali. Ciao ciao.